karam don marli pini nang to matheng lo ke bang thu la penili ganing je kang tu alam the ba la lo ilitum kal bianglong district ar lo bangke ilitum me thang adimaklong wek sami ilitum worengang hoi pencheng lok behabe parle choklem nun sami ilitum isyang tong chibi choche la penche song se plote ilitum ke me thang adimaklong tami me thang district puchi pujong jong worengang hoi sami kelong dun de katora kasik sak la son do gogti la pena kisung do gogti son son behabe parlong sami lo ke damtang ladak medical college and hospital long sami kiso asai hem kikim kerang tang etpen ilitum kalbi atum sami pinangan worengang hoi long dun ji pusi pinangan doktor ka char doktor lain ka charli atum nursing ka charli lain atum bangke ning che parong lo wifi sami holo dak bangke dimaklong ke long de la pena kisung bang dokok lo amachi kalbi lo charli asong pen che song lo la pen isyang tong chipa dun lo amachi la so ka che song ajoi ni ang thek dak lang lo la pen ang hoi sami long lo ilitum kalbi khai tum pinangan tum ke medical college and hospital long bangke kalbi doktor tum si ong lo la pen nurse atum sami kalbi tum si ong lo son nak taxi dak dipoi hi thilong sami and lang ok ke jol akora long aron re pen ang do the patum si dak apir the pen lang ok nang chu long cho lang lo ilitum kalbi khai tum hanang chor pi ek lo amala so joi ni pen kalbi tum che song dul lo Cesong dulu amati las bangke las oke cesong joini non bangke kalbia tumsi kolat sami dolong lo lapen lang ok sami cuyor lang long lo lasi non dobama government domang atum bangke iri tum kalbia tuma kisung bang chini det lapen kalbi tuma kinangji lapen kalbi tum kupisa kal ima hol bang chini det iri tum isi angtong chibi choche iri tum isi angtong cesong choche polote iri tum akimang lapen tuma akal ibang pling bedeti lasinola bangke nilinang tuma thengno ke bang cho bangke lalo dak aban hospital da along bang non bangke cancel hospital bang puelo cancel hospital bang lasi laso ekang puji phanda der delo inauguration ji phan mangta lasi la ingpu pia prang ilitum isyang tong bangka chibikinang sot athe kobi posi kinang sot maplongte ilitum kalbiatum talapan ke thek kerere kilu kiloma kalbigali ilitum lapan se jong se kilu kilom bong ilitum council da role ni ke ilitum jong se lapan kalbiatum jong se ke thek baret kilu waret bong tente ilitum council secretary ta man milo lapen dak non he jong ilitum kalbiang long along DC ke mantang akhai pin nirola phangchopi alangli sami ke theksel abang phia joini si DC nang mantang lo tangte IS officer sami ke manbang dopik lo lapen IPS ke manbang dopik lo itum kalbi akhai tum ke thek kere ke du o joini lo lasinon dak cancel hospital long vorengang hoi ang ton pen 99% abang ke long et nangji vorengang hoi kalbi akhai tum si long et nangji pusi kamatha pon lo lasi laso kamatha pon isli to mai siang tong kachi binai bang ke kenang sot ni phai inkoi ra trok siarni dak thang achiklo matlo thang achiklo ni phai inkoi ra trok siarni ladak cancel hospital ang ton kalbia khai tum si borengang hoi long lab nang ji 99% bang ke pu isi isiang tong kachi bi lapen kachi song bang padu ponji la se hola sorni bang ke nangle tum solang do kalbia ra do an kaching hon kalbia ra do an atokanu ke do akal bi do anatum sami wang pen ilitum akal bi tum cancel hospital long sami borengang hoi long nangji lapen 99% ke pek lab nangji pu bang tuma siang tong bang kachibi ke nang sot la se kadok obya sami bang ignon hola sorni inkoira troxy labang so achiklo thang chiklo ilitum che tong rapenang aningkan ke la soning kan lo 2026 lo inauguration ji kangpu ji bang ke cancel hospital inauguration ji kangpu ji bai comment tu ne chini lang stami ingpu pia prang sili tumang ke karbia khai tum ke thek kerere kilu kiloma kalbi kali lapen ajar asaya mo along an ke tangka pat the labang ne lapen tangka phan afikat ke pin pen karbia khai tum ke thek kere aphai do piklo hol tum phan dimklong pek ponang ji pu bang tum isiang tong bang chi piu nang lapen borengang hoi sami palong lap nang ji phan le tum kadok we sami isiang tong chi piu nang nang li penili jong se arjab je nang li penili jong se isiang tong chi bi be moi nang li penili ta borengang hoi long elo lason taxi elitum ke thek nak po rinak po charli nak po tang ti mithang district mithang kal bianglong district arlo mithang adimak long jong si tum borengang hoi ta long le biha be para choklem long le pongte ilitum konna lo ilitum biha borengang hoi ka che palong nun ji aja kong dolang I mithang adimak long jong si chilong un e pongte bang adimak long long lang po he ang tan dam pen ilitum han dimklong ngi pek ponji ilitum han aja kong nang piji po he lasi ilitum adimaklong methanga district do lapen asayamu mesen angwan pialong ansami ituma phanseng panong pilo pote
vorengang hoi lapen ai ajat biha parlong an sami kal bia khaisi long edang pu la si 27 February lo la sorni bangke ilitum kaddo ko be sami kal bi kaching hon solang do kal bia do an lapen atok anu ke do kal bia do an sami bang ignon hola sorni bang ilitum siang tong sibiluna